Tenechi dini chinde nige dini ya Lejo Maria batu ari Enchera yo musalaba inse ya diocese ya Nyamira North ase batachete inse babogoritie bintu au mabokora kuimukyo musalaba bune Enchera yemo yo kwenyera mateso YESO KRISTO aeterete inse yo modikon Lejo Maria Michael Misuko nige kerekyo asabire abarayi ba Kenya kubeka omurembe buru musekirite Stephen Nyarike Mbunde agotumanya asubwagare kuri ase county ya Nyamira. Bagotera bagotugama bagosaba bono kaiwete omonto otabwati chingoro akagwa inze eliakabere asengera ya Kalvario. Ababwatani bedini ya Lejo Maria ase diocese ya Nyamira North inse yo modikon Michael Misuko nigo batwara Enchera yo musaraba aso wonjokarana korwa ekeresia ya St Elizabeth Biego ochia St Stephen Kenyoru Enchera yemo yo gochengera litukeriga amanita Mikael dikon Mikael yo moti Misuko akorwa kanisa ya Lejo Maria lero ne tukorie Pasaka tokuinyora ogukuku motorito YESO KRISTO tuachaka kurwa Enchera musaraba kurwa sekerisia St Elizabeth Biego bone torenjira tokwenda mpaka se kanisa St Stephen Kenyoru iga tokwenda tokurebike bikwanda kwanda tokunyora biyesa akare twasenjera kwenda korengana ne dini ya Lejo Maria nigo bakweranga nigo bachengera litukeri kobomo koinyora ati yabiri YESO haeterete gento bakwinyoria na aimogeti omusaraba goika koenda ibitambokero byonsi Enchera korengana intone tokuinyoria matesa arieta eterete gocha bona turustibi kote togotara kwenda ntubwata amasaba togoira mpaka kero tweka mpaka se kanisa mpaka tunyere kera yosa betu asomusa mpaka gotinde kukwaye yone bitogo kwa tubwate chinsa togo twakorera se kanisa tomete chinsa kianda igorigona chigo konga torekerisime twachake misa imisa yakoru yaera kiro monto bara mpaka ntwachigocha nende tukorinda bari bwate ya Sunday bona rende ejine chingenje tokwegia unagie sate segete buna chandigete bona rende na intu nabatwaranga nabatu ekanisa ya Lejo Maria ngima na bebwate chimbaratero cha YESO edini ya Lejo Maria yobo igebwate chingendo chiwekene ne chedini ye Katoliki nigwekerekyo besokirie na gosabera ense ya Kenya saboigo basaba ya matego sangana bari batabwatinga kiye Pasaka togosabera ense itanyoro morembe naenda bara beto banyoye chinga kichindoro banyare gotora mara yo to tanto twarubonja ni abasabaro basikane mangana mangi batieka tariberera sense Deacon Collins Omondi Amono within the diocese of Nyamira North diocese. We are happy, not that we are happy vile lakini we are happy with the Good Friday. The message which I can send to the Kenyans, let us enjoy, but we enjoy as we know that others are also suffering. But the day of today, that is a day of enjoyment. Stephen Nyarike Mbunde, Ensoko TV, Itibo North Mogrango, County ya Nyamira.